Amen. Góðan daginn, gott fólk. Ég ætla að segja ykkur smá. Í Matteus 11:28 stendur, komið til mín, allir þér sem erfiði hafið og þungar byrðar og ég með veitið hvíld. Takið á yður mitt ok og lærið af mér, því að ég hógvær og af hjarta lítillátur og þá munið þið finna hvíld sálu yðar, því að mitt ok ljúft og byrði mín létt. Og ég bara vil hvetja ykkur til þess að varpa áhyggjum okkar á Guð í dag, því hann ber mikið fyrir okkur. Og hann þráir að mæta þér í dag. Þannig að ég hveti til þess að gefa honum það sem í hjarta þínu. Leggja áhyggjur þínar á bara fram fyrir krossinn, fram fyrir hann og taka á móti hans oki sem létt. Og svo segir í Sálmi 147, halleluja. Gott að syngja Guði lof. Það yndislegt, honum hæfir lofsöngur. Við ætlum að lofa Guði í dag. En við ætlum að byrja á því að kveikja á aðventukrossinum. Og en svo ætlum við að lofa og ætlum að fagna með Guði í dag. Halleluja. Við erum stóran og mikinn Guð. Halleluja. Hann hér. Amen. Við kveikjum einu kerti á, hans koma nálgast fyrr, sem fyrstu jól í jötulá og Jesú barnið Við kveikjum tveimur kertum á og komu bíðum hans, því Drottinn sjálfur soninn þá mun sendi líking manns. Takk Jesús. Halleluja. Takk Jesús. Það tæknilegur örðulegur. Halleluja. Takk Jesús. Halleluja. Faðir minn bara lofið Drottinn Jesús. Halleluja. Takk Drottinn Guð. Takk Faðir minn að þú ert hér og við fáum að lofa því í dag Jesús. Kira larando brashiriando. Halleluja Faðir Guð. Ora brashiria larando. Faðir við bara viljum varpa okkar áhyggjum á þig Drottinn Jesús. Öllu sem að íþyngir okkur Drottinn minn og Guð. Faðir minn og Guð, við bara viljum leggja það fram fyrir þig Drottinn. Bara kom þú heilagur andi og fylltu hjarta okkar af þínu friði Drottinn. Þinni gleði Drottinn minn og Guð. Fylltu hug okkar á ró og friði Faðir Guð. Halleluja Jesús. Kira larando brasariando roshira. Hófið lofið þig Drottinn minn og Guð. Halleluja Faðir. Kira larando brasariando. Takk Jesús. Takk Jesús. Takk Jesús.
við þekkjum. Takk Jesús. Það að keyra bara í þetta sem við ætlum að gera. Getur við það? Halleluja. Heilagi Faðir minn, við bara leggjum þessa stund í Drottis hendur, Drotti minn. Faðir minn og Guð, ég bara þakka þér fyrir það að við getum komið saman hér í dag og lofa þitt nafn, Drotti minn. Faðir minn, við bara þráum að setja fókusinn á þitt nafn, Drotti minn, á nafni Jesús. Heilagi Faðir minn, ég þakka þér fyrir það í dag getum við komið fram með bænarefnin okkar fram fyrir þig, Drotti minn. Faðir minn og Guð, ég legg Teresas fjölskylduna fram fyrir þig, Drotti minn, þar sem þau að glíma við mikinn sorg og söknuð þessa dagana, Drotti minn. Ég bið að umvefja þau þinni elsku, Drotti minn og Guð. Ég bið þess, Drotti minn, að þau megi finna það að þau eru ekki ein, Drotti minn. Heilagi Faðir minn. Faðir minn og Guð, ég vil leggja ungan dreng sem að fara í stóra aðgerð fram fyrir þig núna á miðvikudaginn. Faðir minn, þú þekkir hennan dreng, Drottinn minn, og þann sársauka sem hann hefur verið að glíma við, elsku Faðir minn. Faðir minn, ég bið að vera með þeim þegar þeir gera þessa aðgerð á honum á miðvikudaginn, Drottinn minn. Ég bið þess að bataferli megi ganga vel, Drottinn minn, og hann megi vera bara sterkur og stöðugur einstaklingur þegar upp staðið, Drottinn minn. Heilagi himneski Faðir minn og Drottinn minn og Guð, ég bara bið að vera með öllum þeim sem að glíma við einhvers konar sjúkdóma þessa dagana, Drottinn minn. Faðir minn, ég bið að koma með þína lækningu og lausni við líf eins og sérhvers, Drottinn minn. Heilagi himneski Faðir minn. Hóbra shara lambra sakara lari andara laria. Ég þakka þér fyrir að þú mætir í dag, Drottinn minn. Þú mætir einum og sérhverjum það sem hann Drottinn minn. Og ég þakka þér fyrir það, elsku Faðir minn. Heilagi himneski Faðir minn. Og Drottinn minn, við bara leggjum þessa stund í þínar hendur, Drottinn minn. Við þráum að eiga stefnumót við þig í dag, Drottinn minn. Bara nýir hlutir, Drottinn minn. Viltu breyta hjörtunum okkar í dag, Drottinn minn. Faðir minn og Guð. Að við megum upplifa kærleika og gleði og fögnuð, Drottinn minn, að því við höfum stefnumót við þig í dag, Drottinn minn og Guð. Takk, elsku Faðir. Takk, elsku Faðir minn, í Jesú heiliga nafni. Amen, amen. Það gott að koma saman í húsi Drottins. Það gott að koma saman og lofa Guð. Og við erum á þessum tíma aðventunar og mér langar bara, og okkur langar að hvetja okkur öll að muna eftir hvort öðru. Það skiptir máli að við séum til staðar fyrir hvort annað á þessum tíma sem og öðrum. Fyrir marga þetta rosalega erfiður tími. Sumir hafa nýlega misst einhvern eða á árinu og þá mikil sorg þessa dagana. Þannig að munum eftir hvort öðru. Amen. Næstu sunnudag ætlar Svafa að tala til okkar. Sunnudaginn 21. Þá ætlum við að vera með aðventustund hérna inni. Gerum svona pínu kaffihúsastemmingu, fjölskyldan kemur saman, við ætlum að vera með heitt súkkulaði og eitthvað gúmmulaði og yngri kynslóðin kannski kemur með eitthvað óvænt til okkar og við ætlum bara að eiga notalega stund svona rétt fyrir jólin. Og svo sjálfsögð hátíðarstund og aðfangadag klukkan 16:30. Þannig að, amen, við skulum lofa Guð og eiga yndislega stund saman. Guð blessi ykkur.
þú Jesús enginn nema þú Jesús lyftir mér upp lyftir mér hærra lyftir mér upp lyftir mér hærra lyftir mér upp lyftir mér hærra lyftir lyftir mér hærra sögur mér röddin mín hún þín lyftir mér upp lyftir mér hærra lyftir mér upp lyftir mér hærra lyftir mér upp lyftir mér hærra takk fyrir Jesus takk fyrir allt sendu mér kærleik og frið því hann lyftir mér upp hann lyftir mér hærra hann lyftir mér upp hann lyftir mér hærra hann lyftir mér upp syngjum þetta saman hann lyftir mér hærra hann lyftir mér upp takk ég hann lyftir mér hærra Halleluja, Jesus. Halleluja, Faðir. Takk, Jesus. Halleluja. I've got joy in the morning, joy in the evening. You keep me dancing in every season.
Getum lofað hann þá að tækni sig í einhverju villusu. Jæja, tækni, hafðu þetta! Halleluja. Takk fyrir Jesus. Amen. I know a name that can silence roaring waves. I know a name that can empty out a grave. I know a name, it's the only name that saves, and it's worthy of all praise. I call you Jesus, I call you healer, risen and reigning in power. Something comes out of the grave. Every time I call you Jesus, I call you Savior, worthy of glory forever. Something comes out of the grave. Every time I call your name, I have a king. Living me and no dead. He holds the key. In his holy nails got hands. He is the heel, yeah. At his cross the serpent's head. I resurrected great I am. I call you Jesus. I call you healer, risen and reigning in power. Something comes out of the grave.
Halleluja, Faðir. Takk, Faðir Guð. Halleluja, Faðir. Halleluja, Faðir. Takk, Jesus. Halleluja, Jesus. Halleluja, Faðir. Kira laran prasari. Halleluja, Faðir. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Shira laran prasari, ando prasari. Shira laran prasari, ando loro shiria. Hura laran prasari, ando. Halleluja, Jesus. Halleluja, Faðir. Takk, Jesus. Frelsara á ég og vinum eilífum, hann elskar mína sál. Í öllum raunum ég treysti honum, hann aldrei fer mér frá. Eina sem ég þarf Jesús, og ég vil að við syngjum hans nafn. Því einum ég tilheyri Jesús, ég frelsi fyrir náð þína á. Ekkert annað í þessum heimi sem fangar mína sál. Því lausnargjaldið varir eilíf, nú frelsarinn mig á. Eina sem ég þarf Jesús, og ég vil að við syngjum hans nafn. Einum ég tilheyri Jesús, ég frelsi fyrir náð þína á. Þú ert framtíð mín og von, þú ert styrkur minn, Guðsson. Mín sál fyrir þig, þú ert framtíð mín og von. Þú ert styrkur minn, Guðsson. Mín sál fyrir þig, þú ert framtíð mín og von.
frelsi fyrir náð þína á. Halleluja, Jesús, og við lofum Jesús, þér að læra. Halleluja, Jesús, halleluja, Faðir. Faðir, Faðir, við þörfnumst þín, drottinn minn. Við þörfnumst þín í dag, drottinn Jesús. Við þörfnumst þín meir og meir og meir, drottinn minn og Guð. Halleluja, Jesús. Hóralara shiri. Ég frelsi fyrir náð þína. Takk, Jesús. Heyri, Jesús. Ég frelsi fyrir náð þína á. Einum þér ég tilheyri, Jesús. Ég frelsi fyrir náð þína á. Einum þér ég tilheyri, Jesús. Frelsi fyrir náð þína á. Einum þér ég tilheyri, Jesús. Ég frelsi fyrir náð þína á. Takk, Jesús. Bara vegna þín, Jesús Kristus, að við eigum frelsi. Takk, drottinn Jesús Kristur, fyrir því. Takk fyrir að þú ert eini vegurinn, sannleikurinn og lífið, og það er bara vegna þín sem við erum hér í dag. Halleluja, Jesús. Takk, Jesús. Takk, Jesús. Takk, Jesús. Takk, Jesús. Halleluja, Faðir. Takk, Jesús. Takk, Jesús. Takk, Jesús.
gott að koma saman í nærveru hans. Og það er svo gott að vita að Guð er ekki háður tækjum og tólum. Heldur er það hjört okkar sem að snerta á í hjarta hans. Að þegar við komum fram fyrir hann og lofum hann frá hjarta okkar í anda og sannleika, þá snertum við hjarta hans. Amen. Halleluja. Og það er yndislegt að dvelja í hans lofgjörð. Það er yndislegt að lyfta upp hans nafni og lofa hann. Amen. Gott að sjá ykkur í dag. Halleluja. Annar sunnudagur aðventunar í dag, sem þýða að það er rétt rúmar 2 vikur jólin. Hver hefði trúað því þegar hann vaknaði í morgun? Við vorum að tala daginn saman, ég og Ásdís kona mín, og henni fannst eitthvað að vera svo langt í jólin. Ég man ekki hvenær þetta var. Ég sagði, já, það er bara rétt 4 vikur. Og það hefur bara eins og hefði verið slegin utanundir. Þetta kemur bara svona allt í einu. Og alltaf erum við jafn hissa, já. Úps. Alltaf erum við jafn hissa. 2 vikur jólin og Ásdís sagði ykkur að það er Svava ætlar að tala til okkar næst og svo eru við með svona kaffihúsastemningu síðasta sunnudag fyrir jól. En svo aðfangadag verðum við hér með hátíðarstund klukkan 16:30. Cirka 45 minúta stund þar sem við komum og við syngjum jólalög saman, við heyrum jólaboðskapinn áður við förum og höldum upp jólin í faðmi fjölskyldunar og þeim sem að standa okkur næst. Þannig að höfum þetta í huga, næstu 2 sunnudagar og svo aðfangadagur þar sem að allir eru velkomnir hér klukkan 16:30. Allir með þetta í kalender. Hvenær eru við næsta sunnudag? Og hver ætlar þá að vera með okkur? Og sunnudaginn þar á eftir aðventustund og svo aðfangadagur 16:30. Gott, þið eru með þetta. En aðventan, ég ætla að tala um aðventuna. Þetta orð aðventa er tekið af latneska orðunum Adventus Domini, sem þýða koma drottins. Og það er það sem aðventan snýst hún snýst biðina eftir frelsaranum. Frelsaranum Jesú, sem kom inn í heiminn sem lítið barn og var lagður í jötu. Jesaja 7:14 segir, sjá yngismær verður þunguð og fæðir son og lætur hann heita Immanuel. Jesaja hann skrifaði þetta 600 árum fyrir Krist. Og gyðingar hefur beðið lengi eftir komu drottins. Og þegar Jesús kom inn í heiminn, þá var Ísrael hernumið af Rómverjum. Og gyðingar þeir þráðu það eitt að losna undan þessu hervaldi, að losna undan Rómverjum, að verða frjálsir. Og þeir biðu eftir frelsara sem myndi leysa þá undan Rómverjum og setja þá frjálsa. En þessa nótt, þegar enginn átti von á, kom Messías, frelsar okkar í heiminn, Immanuel, sem þýðir Guð með oss. Hugsið ykkur, gyðingar voru búin að bíða eftir frelsaranum, en þeir átti ekki von á því að hann kæmi þessa nótt. Þeir átti ekki von á að hann kæmi þarna í heiminn. Þeir biðu eftir frelsaranum, en þeir voru ekki tilbúnir þegar hann loksins kom. Það var hvergi pláss fyrir Jósef og Maríu í Betlehem. Það var hvergi pláss fyrir þau. En þau máttu vera í fjárhúsinu, þar sem að Jesús kom í heiminn og var lagður í jötu. Það átti engin von á því að þetta væri nóttin sem að Messías kæmi í heiminn. Messías sem var búið að bíða eftir í 100 ára. Hirðarnir sem sátu út í haga, þeir væntu einskis. Þeir sátu kannski við varðeldin og voru að ordna sér og sögðu kannski sögu af liðnum tímum. Þeir voru ekkert undir það búnir að himneskar hersveitir birtust þeim og sungu lofsöng, dýrsi Guð í upphafum og friður í jörðu og velþóknun Guðs yfir mönnum. Þeir áttu ekki von á þessu. Og þegar vitringarnir komu til Heródesar til að veita hennum nýfædda konungi í lotningu, þá segir orðið að Heródes var skelkaður
Og svo segir, og öll Jerúsalem með honum. Það var enginn sem vænti þess að Jesús myndi koma heiminn þessa nóttu. En þarna var hann, nýfæddur, Messías, frelsari, drottinn, Immanuel, Guð með oss. Og Jesaja 9:5 segir, því að barn oss fætt, sonur oss gefinn, á hans herðum skal höfðingjadómurinn hvíla. Hann skal nefndur undraráðgjafi, Guð hetja, eilífða faðir og friðar höfðingi. 600 ára spádómur var það veruleika. Og Jesús, konungur konunga, kom inn í heiminn. Og á aðfangadag þá höldum við upp á fæðingu frelsarans, Jesús. En í 4 vikur fyrir aðfangadag aðventan sem snýst komu hans, komu drottins. Hún snýst þessa biðina eftir frelsaranum. Við kveikjum á kertum á aðventunni, einu kerti fyrir hvert sunnudag og við syngjum þennan texta. Við kveikjum einu kerti á, hans koma nálgast fer. Við kveikjum 2 kertum á og komu bíðum hans. Við kveikjum 3 kertum á, því konungs beðið Við kveikjum 4 kertum á, brátt kemur gesturinn. Aðventan snýst þessa bið eftir honum. En það var enginn tilbúinn. Það voru allir að bíða en enginn var tilbúinn. Og nú var hann kominn í heiminn, hans sem beðið var. Við þekkjum síðan söguna, Jósef og María, þau flýja til Egyptalands með litla Jesúbarnið, að þau Heródes ætlaði að láta drepa drenginn, þennan nýfædda konung. Nokkrum árum síðar komaðu tilbaka til Ísraels og setjast að í Nasaret, þar sem að Jesús elst upp, lærir að vera smiður. Og með 30 byrjar Jesús að ferðast Ísrael, hann safnar að þessu 12 lærisveinum og hann byrjar að predika fagnaðarerindi Guðsríkið. Hann byrjar að lækna sjúka og hann hefur mikil áhrif á samfélagið. Alls staðar þar sem Jesús kom, dróst fólk af honum. 1000 manna og kvenna hlustuðu á orðans. Jesús settist niður með þeim sem að aðri litu niður á. Hann elskaði fólk meir en sjálfan sig. Svo mikið að hann var tilbúinn til að deyja á krossi fyrir syndi fólksins. Og við þekkjum þá sögu. Hann var handtekinn, yfirheyrður, laminn, húðstrýktur, niðurlægur og loks krossfestur. Hann dó á krossinum, hann steig niður til heljar en reis aftur á 3. degi. Var með lærisveinum sínum í 40 daga áður en hann steig upp til himins. Markús 16. kapli og vers 19 segir, þegar nú drottinn Jesús hafði talað við þá, var hann uppnuminn til himins og settist til hægri handar Guði. Hugsið ykkur, það var búið að bíða eftir komu Jesú, frelsarans, í mörg 100 ár. Og nú var hann loksins kominn og farinn aftur. En vitið, áður hann fór, þá sagði hann í Jóhannesi 14. kapla, í húsi föður míns eru margar vistarverur. Væri ekki svo, hefði ég þá sagt við þér að ég færi burt að búa þér stað. Svo segir hann, þegar ég er farin burt og hef búið þér stað, kem ég aftur og tekið til mín svo að þér séð einnig það sem ég er. Hann er farin að búa okkur stað og hann kemur aftur til að sækja okkur til sín. Amen. Og í Postulasögunni 1:9 segir, þegar hann hefði mælt þetta, sem Jesús, var hann uppnuminn af þeim ásjáandi og skýhuldi sjónum þeirra. En þeir störðu til himins og eftir honum og þegar hann hvarf þá stóðu hjá þeim allt í einu 2 menn í hvítum klæðum og sögðu, Galileu menn, hví standi þér og horfi til himins? Þessi Jesú sem var uppnuminn frá yður til himins mun koma á sama hátt og þeir sáu að hann fara til himins. Hann mun koma á sama hátt og þeir sáu að hann fara. Þegar Jesús kemur aftur. Amen. Á sama hátt og lærisveinarnir sáu að hann stíga upp til himins, mun heimurinn sjá hann koma aftur. Það sem hann kemur til að sækja þá sem að trúa á hann. Og þennan dag byrjaði aftur þessi biðin eftir frelsaranum.
Og lærisveinarnir þeir héldu að Jesús myndi koma aftur á meðan þeir lifðu. En svo var ekki, og kynslóð eftir kynslóð hefur beðið og vonað að þetta kynslóðin sem sér Jesús koma aftur í skýjum heimins. Og dag 2000 árum síðar bíðum við enn. Við bíðum komu frelsarans. En þá er spurningin, verðum við tilbúin þegar Jesús kemur aftur? Þegar Jesús kom fyrir 2000 árum, þá var einhvern veginn engin tilbúin. Og margir höfnuðu honum. Jóhannes segir, hann kom til eignar sinnar, en hans eigið fólk tók ekki við honum. Ef að Jesús kemi í dag, eða morgun, værum við tilbúin. Jesús talar þetta í Mattheus 24. og 25. kaplanum og þar hvetur hann okkur til að vera tilbúin þegar hann kemur aftur. Að við eigum að vera tilbúin. Kynslóð eftir kynslóð eftir kynslóð á að undirbúa sig og vera tilbúin þegar hann kemur aftur. Við vitum ekki stundina, við vitum ekki daginn, við vitum ekki hvort hann kemur á okkar dögum eða hvort hann kemur eftir okkar dag. En við höfum samt að vera tilbúin. Og Jesús kom með dæmisögu og hann segir, þá er líkt himnaríki og 10 meyjar sem fóru til móts við brúðgumann með lampa sína. 5 þeirra voru fáisar en 5 voru hygnar. Þær fáisu tóku lampa sína en höfðu ekki olíu með sér en hinar hygnu tóku olíu með á könnum ásamt lömpum sínum. Nú dvaldist brúðgumannum og urðu þær allar syfjaðar og sofnuðu. Miðnætti kvað við hróp, brúðguminn kemur, farið til móts við hann. Þá vöknuðu meyjarnar allar og tóku til lampa sína. En þær fáisu sögðu við þær hygnu, gefið oss af olíu yðar. Það er að slökkna á lömpum vorum. Þær hygnu svöruðu, nei, hún nægir aldrei handa öllum. Farið heldur til kaupmanna og kaupið handa yður. Meðan þær var að koma, kom brúðguminn og þær sem viðbúnar voru, gengu með honum inn til brúðkaupsins og dyrum var lokað. Seinna komu hina meyjarnar og sögðu, herra, herra, ljúk upp fyrir oss. En hann svaraði, sannlega segi yður, ég þekki yður ekki, vakið því þér vitið ekki daginn eða stundina. Hugsið ykkur, það voru 10 meyjar, en aðeins 5 af þeim voru tilbúnar og komust inn til brúðkaupsins. Hinar 5, þar mistu af því að þær voru ekki tilbúnar. Og það er alvarlegt ef við missum af því, ef við erum ekki tilbúin, að við missum af því að komast inn til brúðkaupsins, inn í heiminin. Jesús segir, vakið, verið tilbúin á þeim tíma sem þið eigi ekki von á mér. Meyjarnar 5, þær ætluðu bara að treysta á hinar meyjarnar sem voru tilbúnar. En það var ekki það var ekki hægt, það gekk ekki upp. Við getum ekki treysta á einhvern annan. Við getum ekki sett treyst á okkar á einhvern annan, á foreldra okkar eða forstöðumannin okkar eða leiðtogan okkar. Ég þarf að vera tilbúin. Þú þarft að vera tilbúin þegar Jesús kemur aftur. Og hvernig erum við tilbúin? Hvernig getum við verið tilbúin? Hvernig getum við vakað og verið tilbúin þegar Jesús kemur aftur? Við þurfum að vera andlega tilbúin. Við þurfum að vera í samfélagi við Jesú. Í bæn, með að lesa hans orð og með að lifa eftir hans orði. Lifa eftir því sem Jesús kenndi okkur. Ekki lifa eins og heimurinn, heldur lifa eftir orði Guðs. Jesús sagði, eins og var á dögum Nóa, svo mun verða við komu mannssonarins. Dagana fyrir flóðið, átu menn og drukku, kvæntust og giftust allt til þessa dags Nói gekk í örkina. Síðan segir, og þeir vissu ekki fyrr en flóðið kom og hreif þá alla burt. Eins verður við komum mannssonarins. Eins og á dögum Nóa. Vitið það var bara Nói og hans fjölskylda sem fóru inn í örkina og var bjargað. En það stóða öllum til boða. Það stóða öllum til boða að gangi inn í örkina. En fólki trúði ekki. Það var ekki tilbúið til að breyta lífinu sínum. Það var ekki tilbúið til að snúa frá sínum röngu gjörðum, frá syndin í lífi sínu. Og allt í einu var það orðið of seint. Fólki vissi ekki fyrir en flóðið kom og hreyfða burt. Að vitið á einu augnabliki
getur það orðið of seint. Þannig að við þurfum að lifa samkvæmt orði Guðs. Ekki hlusta á það sem að heimurinn segir, ekki lifa eftir þeim reglum og gildum sem að heimurinn setur, eins og fólki gerði á dögum Nóa. Heldur lifa eftir þeim gildum og reglum sem að Guð setur. Að við elskum náungan okkar að við elskum Guð og við elskum náungan eins og sjálf okkur. Að við trúum og treystum Guð í öllum okkar kringumstæðum. Að við séum auðmjúk og séum tilbúin til að þjóna öðrum. Að við séum heiðarleg. Að við séum tilbúin til að fyrirgefa og veita öðrum náð. Að við séum örlát og við sýnum samkennd. Að við lifum í hreinleika og sjálfstjórn. Að við lifum í von og höldum út. Sýnum virðingu og erum í einingu. Þetta eru nokkur af þeim gildum sem að við ættum að tileinka okkur. Sem við ættum að lifa eftir. Af því við þurfum að lifa eftir hans orði. Og ef við ætlum að lifa eftir hans orði þá þurfum við að lesa hans orð. Jósúa 1:8 segir: eigi skal lögmálsbók þessi víkja úr munni þínum. Heldur skalt þú hugleiða hana daga og nætur. Til þess að þú gætir þess að gjöra allt það sem í henni er skrifað. Því þá munt þú gæfu hljóta á vegum þínum og breyta vitulega. Þá munt þú gæfu hljóta á vegum þínum og breyta vitulega. Ef við lesum hans orð, hugleiðum það og förum eftir hans orði. Og Sálmur 1, vers 1 og 2 segir: sæll sá maður eigi fer að ráðum óguðlegra, sem að lifir ekki eftir gildum þessa heims, eigi gengur á vegi syndaranna og eigi situr í hóp þeirra hafa Guð að fá því, heldur hefur yndi af lögmáli drottins og hugleiðir lögmál hans dag og nótt. Sá maður sæll. Sá maður lifir undir blessun. Við þurfum að lesa hans orð. Við þurfum að hugleiða hans orð og við þurfum að fara eftir því sem hans orð segir. Það er ekkert alltaf vinsælt. Það er ekkert alltaf auðvelda leiðin. En við þurfum að fara eftir hans orði og vera tilbúin þegar Jesús kemur aftur. Amen. En hugsið ykkur að Jesús, sá sem var búið að bíða eftir í öll þessi ár, og Jesús sem við bíðum enn eftir í dag, hann segir líka: því að hvar sem 2 eða 3 eru samankomnir í mínu nafni, þar er ég mitt á meðal. Hugsið ykkur að hann er hér í dag. Og Mattheus 28:20 segir: sjá, ég er með yður alla daga, allt til enda veraldar. Á sama tíma og við bíðum eftir að sjá hann koma í skýjum himins til að sækja okkur inn í himinin, að þá er hann hér mitt á meðal okkar. Hann er með okkur alla daga, allt til enda veraldar. Og Jesús segir í Åpenbarunarbókinni 3:20: ég stendur dyrnar og ég kný á, að ef einhver hreyrir röst minn og lýkur upp dyrunum, mun ég fara inn til hans og neyta kvöldverða með honum og hann með mér. Hugsa ykkur, ég stendur dyrnar og kný á. Hann, Jesús, er hér í dag og hann knýr á hjartað okkar. Hann knýr á dyrnar að lífum okkar og hann er hér mitt á meðal okkar og hann þráir að vera hluti okkar daglega lífi. Hann þráir að fá stað í hjarta okkar. Þegar Jesús kom í heiminn, þá var enginn tilbúin til að opna húsið fyrir litla Jesúbarnið. Og Heródes var skelkaður. Hann sendi menn til Betlehem til að drepa öll sveinbörn, af því að hann var konungur og hann ætlaði sér ekki beygja sig undir einn annan. Hvar stöndum við í dag? Erum við skelkuð? Ekki tilbúin til að opna líf okkar fyrir Jesú? Erum við ekki undir að búin að hann standi við dyrnar og knýja á okkar líf? Það var enginn tilbúin til þess að opna dyr sínar fyrir Jesú þessa nótt sem hann kom í heiminn, af því að öll gistirýmin voru full. Hvernig er það með okkar líf í dag? Er pláss í þínu lífi fyrir Jesú? Ert þú tilbúin til þess að beygja þau undir konungana, Jesú? Ert þú tilbúin til að gefa honum þitt líf? Að lifa eftir hans gildum, lifa eftir hans orði. Ekki lifa eftir því sem að heimurinn segir, heldur því sem að hann segir. Ertu tilbúin til þess að snúa baki við syndinni í þínu lífi og snúa þetta til Jesú? Vitið, Jesús kom í heiminn af því hann elskar okkur. Hann elskar mig og hann elskar þig. Hann var tilbúin til að deyja fyrir þig. Hann var tilbúin til að taka þína syndir á sig. Allt að ranga sem að þú hefur gert.
hann tók það á sig, dó í þinn stað til þess að þú getist eignast eilíft líf á heimnum með honum. Jóhannes 3:16 segir, því svo elskaði Guð heiminn að hann gaf son sinn eingetinn til þess að hver sem á hann trúir glatist ekki, heldur hafi eilíft líf. Og þetta þunga með Biblíunar, að Guð elskar okkur. Hann elskar mig og hann elskar þig svo mikið að hafa tilbúin til að sjá Jesú fara á krossinn, þar sem að hann tók syndir alls heimsins á sig, til þess að við mættum eignast líf. Af því að Guð þráir að við verðum með honum í himninum. En vitið, það undir okkur komið. Við þurfum að velja, við þurfum að snúa okkur til hans og taka á móti honum, að trúa á hann. Af því að hver sem á hann trúir glatast ekki, heldur hafi eilíft líf. Það snýst trú, að ég trúi á hann. Og Rómverjabréfið 10. kapli og vers 9 segir, ef þú játar með munni þínum Jesús drottinn og trúir í hjarta þínu að Guð hafi vakið hann upp frá dauðum, verður þú hólpinn. Við þurfum að játa með munni okkar og trúa í hjarta okkar, og þá verður þú hólpinn. Þá eignast þú þetta eilífa líf. Og þegar Jesús kemur aftur í skýjum himins, að þá har hann búið þér stað á himnum. þar sem að verður engin kvöl, engin sjúkdómar, engin sorg. Opinberunarbókin 21 vers 4 segir, hann mun þerra hvert tár af augum þeirra og dauðinn mun ekki fram að vera til, hvorki harmur ne vein ne kvöl framar til, hið fyrra farið. En við þurfum að taka á móti þessari gjöf Guðs. Ég þarf að taka á mótinni fyrir mig, þú þarft að taka á mótinni fyrir þig. Að Jesús, þessi gjöf, að Jesús stóð fyrir þig. Og það aðeins fyrir dauða hans og upprisu að við getum komið fram fyrir Guð og tekið á móti honum inn í líf okkar. Og við þurfum að vera tilbúin þegar Jesús kemur aftur. Við þurfum að vera búin að taka afstöðu með honum. Taka þessa afstöðu að ég trúi á þig, Jesús. Að ég tilbúin til þess að fylgja þér, Jesús. Ég tilbúin til þess að lifa eftir þínu orði, Jesús. Þetta afstæðan sem við þurfum að taka, að við sem tilbúin þegar hann kemur aftur. Og ef að þú vil taka þetta skrif í dag og taka þessa afstöðu í dag, að taka á móti Jesú inn í þitt líf, beygja þig undir hans vilja og fylgja honum, gera hann að drottni og leiðtoga lífsins, þá vil ég fá að biðja með þér stutta bæn. Jesús hér í dag. Hann hér á þessari stundu, stendur við dyrnar að þínu lífi og knýr á. Ert þú tilbúin til þess að opna fyrir honum og hleypa honum inn? Við skulum rísa á fætur og við skulum biðja saman. Og ég hveti til að gera þessa bæn að þinni bæn í dag. Og við segjum, drottinn Guð, ég þakka þér fyrir að þú elskar mig, að þú elskar mig svo mikið, að þú varst tilbúin til að gefa Jesús fyrir mig. Jesús, ég þakka þér fyrir að þú varst tilbúin til að deyja fyrir mig, til þess að ég geti eignast eilíft líf og verið hólpinn. Jesús, ég játa með munni mínum að þú ert drottinn og ég trúi í hjarta mínu að Guð hafi vakið þig upp frá dauðum og þú lifir í dag. Ég bið að koma inn í hjarta mitt, inn í líf mitt og vera leiðtogi í mínu lífi. Ég vil fylgja þér. Ég þakka þér fyrir að ég tilheyri þér. Ég þakka þér fyrir að þú hefur búið með stað á himnum og ég þitt barn. Í Jesú nafni. Amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Þetta besta bæn sem við getum beðið. Besta ákvörðun sem við getum tekið í lífinu, að fylgja drottni Jesú. Amen. Halleluja. Ef við að fá lókjörðuna upp og skulum lofa Guð saman í einu lagi. Og við eins og ég sagði, Jesús hér. Hann hér til þess að mæta þér á þeim stað sem að þú ert. Hann segir í sínu orði að ef þú hefur trú eins og lítið mustaskorn, þá getur þú sagt við fjallið, rís upp og færð þig. Trú okkar getur flutt fjall.
Og ef það er eitthvað sem þú stendur frammi fyrir í þínu lífi í dag, sem þú þarf fyrirbæn fyrir, eitthvað fjall í þínu lífi sem við þurfum að færa, þá getum við staðið saman í trú, beðið Jesús að grípa inn í þitt líf og sé kraftaverk gerast. Þannig að meðan við lofum Guði saman í einu lagi, þá vil ég bjóða þig fram ef þú vilt og koma að fá fyrirbæn og við stöndum saman í trú að Jesús grípi inn í þína kringumstæður. Amen. Annars ljúkum við stundinni, eigum svo samfélag saman í Kaffi Paradís og munum svo næstu sunnudaga 2 og svo aðfangadagur þar sem við komum saman nafni Jesú. Amen. Guð bless ykkur. Eigið góða viku og munum að hafa samfélag við hann. Að við lifum samkvæmt hans orði, lifum samkvæmt hans vilja. Amen. Amen. Allt það sem ég þrá